inong na peureulèe cantik, hana peureulèe jak boh make up nyoe, make up jih. I seumayang beuna mantong. Bèk muka kamoe solek hana meu-o ban, ka lagèe ureueng keunong tinju dah. Seumayang tan, di wajah watèe jak bak pesta, hinoe ka keunong kuneng, hinoe ka keunong mirah, ka keunong lipstik, jak thon nyan. Bèk neutueng meulintèe hana seumayang. Na deungö? Hai, bèk neutueng meulintèe nyang hana seumayang. Pakon Teungku? Kalau lakoron. Meunyoe tingkat suami nyang datang, lakoe nyang datang, biasa. Tapi meunyoe ka trok peurumoh, nyan. Bak abah rot kon, ibu rot. Ini lagi kurang. Nyan, bantu. Nyan, tanyoe meunyoe tateumé peurumoh-peurumoh model lagèe nyan, teuh. Nyan meutronton siang nyan. Dek, peue akibat meunyoe hana tajak beuet, ngieng keunoe. Hai. Dah lagèe geusiah di gaji. Duh, dah haba. Kemah bagi. Hai, ngieng keunoe. Neuk, ci kalon meunyoe ureueng hana beuet. Ci kalon mi, ukeue meunyoe ureueng hana beuet, aci kalon kiban keujadian. Nyoe nak peugah malam nyoe sagai. Nyang phôn, apabila hana jak beuet lé aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe hana item lé jak u dayah, aneuk geutanyoe hana item lé jak bak balai pengajian, aneuk geutanyoe ka jiôh ngon agama. Aneuk geutanyoe ka galak harok jak sikula, tapi bak balai beuet han item lé. Umu SMP baca Quran han itu'oh lé. Bèk ilèe tapeugah keu baca kitab. Bèk ilèe tapeugah keu peue laén. Nyan hana ijeuet lé, hana itu'oh lé. Peue akan keujadian Teungku? Yang pertama yang akan terjadi adalah apabila lahé model-model aneuk miet han item jak beuet lé, ureueng aneuk nyoe hana lé yo keu Allah. Habéh. Allah hana ituri lé. Hana itu'oh seumah Allah. Lakèe meu'ah Abu Imum, uroe nyoe ka teujadi Abu Imum. Aci neukalon bak meulasah, padum persen ureueng tuha jak seumayang jamaah, padum persen aneuk muda. Uroe nyoe ka teubukti bak geuchik di meuseujid watèe uroe Jumat, padum persen na aneuk-aneuk remaja, aneuk-aneuk SMP, aneuk-aneuk SMA bak geuchik. Hana lé. Pakon? Karena hana yo lé keu Allah. Dek, jaweueb, na seumayang? Lakèe meu'ah mi, peugah haba tiga taho payah ngon aneuk miet, meuhan karu mi. Aneuk miet payah peugah haba. Neuk, na seumayang? Aneuk inong na seumayang? Bak balè, bak dayah, bak rumoh beuet watèe seumayang na karu? Bereh. Aneuk inong, aneuk agam na karu? Aneuk agam, aneuk inong na karu? Bereh. Cit beumeunan, teungoh seumayang cit beukaru. Macam na göt. Na nyang watèe seumayang, mayang, mayang. Bereh. Neuk, di meulasah ramé ureueng seumayang? Beujujur. Mugreb padum droe? Bak aneuk miet payah tadeungoe, meunyoe bak geuchik jigeupeungeut. Meunyoe bak geuchik, geuchik ramé ureueng seumayang, ramé. Nak agak gampông tu nyan. Hai neuk, suboh na ureueng seumayang? Bereh. Lakèe meu'ah Abu. Nyan keuh nyang keujadian ureueng hana ituri lé Allah, hana yo lé keu Allah, maka muncullah ureueng-ureueng meu'en chip, hana yo keu Allah. Hai neuk, na hareuem meu'en chip? Na kameu'en kah? Na hareuem ureueng piep sabe-sabe? Na kapiep kah? Di gampông nyoe na ureueng piep? Bereh. Lakèe meu'ah. Ketika tanyoe hana lé yo keu Allah, maka maksiat akan merajalela. Mi, baru-baru nyoe keujadian lôn seumayang cit kalon. Dek, kalon. I Lhokseumawe sidroe aneuk SMA, SMK deungon dua, Nyang keujadian di Blang Panyang, itrom aneuk inong awak Takengon icok HP tu. Icok dompet tu, aneuk gob rab patah gaki tu. Dua uroe ilét polisi geumpok tu. Ayah hantom. Umi umu 50 di Allah, teungku sampai 50 hana toh ibadah kepada Allah. Lakée meu'ah. Maka udeb hana akan bahagia, udeb hana akan toe ngon Allah Subhanahu Wa Taala, meunyoe seumayang hana. Dek, nyang phon meunyoe tajak beuet, peureulée geutanyoe toe ngon Allah. Singoh tanyoe akan tawoe bak Allah. Beutôi? Hai neuk, nyoe seumayang ka jaga ukeue. Karena seumayang amai phon nyang geuhisab di Allah singoh uroe akhirat. Hai mi, na sidroe sahabat dikalon keunoe. Watée geuwoe bak Allah mi tiba-tiba, watée lheueh geuseumanoe, lheueh geupeugapan, watée geubuka ija gapan beuet peurumoh gobnyan, tiba-tiba mubah ulée gobnyan lagée bui. Wow! Geukheun lé peurumoh, "Apa nyoe? Lakoe lôn ka mubah jeuet keu bui kah?" Geuplueng bak Nabi. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, pakon neujak bak lôn siat, ya Rasulullah, pakon kok ngeuri lakoe lôn, ya Rasulullah, pakon lakoe keuh, oh ya Allah, Rasul kok ngeuri badan, pakon tiba-tiba ka mubah ulée jeuet." Geujak Nabi keunan ban geubuka, teukeujot Nabi. Geutanyong bak ureueng nyang bak peurumoh, "Pakon lakoe droeneuh? Apeue kheueh gobnyan durhaka keu ureueng chik? Kon na geupoh-poh droeneuh? Hana, peue cit masalah?" "Hana kuteupue, gobnyan nyang na tipu sagai." "Na seumayang?" "Na, kayém geupeulalée-lalée seumayang sagai gobnyan." Nyang lalée-lalée seumayang Teungku, nyang hana seumayang Teungku, geuubah ulée jeuet keu bui. Geumeudoa Nabi, peue geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, bék neuubah umat lôn nyang hana seumayang lagée bui. Meunyoe memang neuubah, ya Allah, bék jinoe donya, singoh uroe akhirat." Maka singoh uroe akhirat geupeugah lé Nabi, ureueng-ureueng hana seumayang, ureueng-ureueng hana seumayang singoh meujak-jak, tuboh lagée tuboh manusia, ulée lagée ulée bui. Na nyang singoh nyang meujak-jak ngon raya pruet, pruet meureuh-reuh. Geutanyong lé sahabat, "Peue salah ureueng meureuh-reuh pruet nyan?" "Nyan keuh nyan ureueng-ureueng pajoh harta aneuk yatim." Aci neubayang mi meunyoe hana geuteurimong doa Nabi. Ha? Nyang meuninggai-meuninggai uroe nyoe meunandum jeuet keu bui. Nyang hana seumayang. Tiba-tiba ka meuninggai bang jih ideh. Buat kuman keu imeum. Ka meuninggai, wallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Teungku Pulan bin Teungku Pulen. Tiba-tiba lheueh geumanoe keunoe. Oh, kan Teungku nyan meuninggai bui ke? Ka hana seumayang. Di aneuk muda ipeubloe Honda kok tiga. Papa timpa nyang mupok, dung, dung, mupok. Itu dia, weh, dah mupok. Ipeubloe aneuk muda. Oh, kan ureueng mupok bui. Hana seumayang. Maka lôn peugah deh, ikah sampai tuha singoh aneuk inong aneuk agam, jaga solat. Ikah aneuk inong singoh, bék katem meukawen ngon ureueng agam hana seumayang. Ka mita nyang hana seumayang. Mak, bék neutueng meulintèe hana seumayang. Na deungoe? Hai, bék neutueng meulintèe nyang hana seumayang. Pakon Teungku? Kalau lakoe droeneuh. Hana seumayang. Mangat udép lagèe nyan. Seumayang ta. Ureueng seumayang paleng kureueng gleh. Neukalon, tiep uroe geutôi seumayang, geurah hai babah. Geurah muka, neu beda ureueng seumayang lôn nyan. Wajah ureueng seumayang, ureueng hana seumayang tak beda. Ureueng-ureueng seumayang, neukalon keunoe. Keunoe neukalon. Nyang hana seumayang. Neukalon wajah. Nyang hana seumayang, neukalon u likot. Neukalon. Wajah meujakak, meunan dia baru peugah haba tu. Hana cerah meulimong pih. Ureueng inong na peureulèe cantik, hana peureulèe jak boh make up nyoe, make up jih. I seumayang beuna mantong. Bèk muka kamoe solek hana meu'oh-meu'oh ban, ka lagèe ureueng keunong tinju dah tu. Seumayang tan, di wajah watèe jak bak pesta, hinoe ka keunong kuneng, hinoe ka keunong mirah, ka keunong lipstik, jak thon nyan. Watèe meugaya droe macam model, watèe takalon seumayang tan. Ni ureueng nyang paleng mangat takalon, ureueng nyang kayém keunong ie seumbah. Dek, seumayang. Jikheun, aneuk dayah, lôn nak deungoe. Doa iftitah jikheun, aneuk dayah. Beukompak, beukompak. Aneuk inong, aneuk agam, deungoe mi aneuk droe nyang na jak beuet, deungoe. Nyang hanjeuet latihan ikot laju malèe. Gohlom. Sat, aneuk inong, Allahu Akbar kabira beuh. Hai, beukompak, nak geudeungoe dayah nyoe, nyoe keulebihan ureueng jak beuet. Kalon, taturi Allah, tatu'oh ibadah kepada Allah. Teuk 20 yue. Satu, dua. Bapak-bapak nyang likot, ikot-ikot laju, latih, latih, bèk malèe, bèk malèe. Satu, dua, tiga. Ini kalian ni Abu. Doa kunut, cuy. Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fiman a'tait. Nyoe sampai habéh jeuet. Hana kalon ni. Doa azan kalon. Allahumma rabba hadhihi Ka. Nyoe karena na jak beuet buku Al-Quran jeuet ikheun, jeuet sama-sama yuk. Sambung beuh. Wattini wazzaitun. Ka. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Oh, Teungku nyan that nyang panyang-panyang lah, Teungku, oke. Amma yatasaalun. Oh, Teungku nyan, Teungku nyang panyang lom, Teungku Yasin. Oh, mat Teungku nyan pane na meunyoe Yasin, jih meunan dum ureueng jeuet Teungku. Alif Lam Mim. Karena na jak beuet, aci teh hana jak beuet. Nak jeuet keu contoh ni. Dek, dudoe anak soleh. Kalau anak mi. Aci teh mai juga. Dudoe mamak soleh. Imak juga, ni kalon. Bèk khém-khém, ié mantong. Bèk khém-khém, mak. Ié mantong. Bèk peugah-peugah haba, bèk sot-sot. Nyoe khusus keu ibu-ibu. Na nyang ka trok haba keu. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah. Oh, mat Teungku, kamoe inong Teungku hana tamuphom lagèe-lagèe. Aci bapak-bapak. Hai. Mi, aneuk miet meunyoe ka jak beuet cit ka beda, Mi. Neubandeng keu aneuk miet hana jak beuet, teutap beda pakon. Karena mereka hari-hari biasa dengan Al-Quran, hari-hari biasa. Maka dulu, habéh kheun Quran. Adik-adik, mulai besok, habéh baca Quran, baca doa. Bukan doa Al-Quran. Allahummarhamna bil Quran. Mi, memang watèe takalon ringan rumoh nyoe, tapi brat watèe tatiji. Memang watèe takalon biasa, man Teungku rumoh nyoe mantong nyang keunong Teungku kon. Watèe na rumoh beuet lagèe nyoe, nyang meurumpok cahya. Bèk ilèe rumoh nyoe, rumoh-rumoh laén meurumpok cahya. Hai, rumoh-rumoh di sampéng nyoe meunandum cahya ngon Quran nyang na rumoh nyoe. Bèk neutot, boh. Bèk neutot, Mi. Singoh apabila tutong lam kawasan nyoe, nyoe han tutong, Mi. Tapi bèk neutot. Sampai singoh na ureueng ateueng, maté ceh. Nyang peureulèe peugah, Allah geubeureukat keu ureueng nyang tem peurunoe Al-Qur. Alhamdulillah. Ureueng hana jak beuet hana yo keu Allah. Ureueng hana yo keu Allah hana yo azeub nura. Ureueng hana yo azeub neuraka, ureueng nyan adalah ureueng-ureueng nyang geulaknat di Allah. Anak-anak bak dayah, bak balée beuet, mau masuk surga apa neraka? Alhamdulillah. Mubu. Hai, tamong syurga. Hai, hai, neukalon. Meunyoe ureueng na jak beuet Al-Quran, itu peutimang Al-Quran, bèk ilée droe. Dek, besok kamu akan bawa tangan mamak kamu. Kamat jaroe mak, kamat jaroe ayah, kamat jaroe syahara, kamat jaroe abang, kamat jaroe adik, kamat jaroe tetangga, kamat jaroe ureueng lingka, kaba lam syurga. Geutanyong di ureueng laén, "Aneuk nyan ramé that iba anggota lam syurga goe, peue keulebihan aneuk manyak nyan?" Ikheun di aneuk manyak nyan, "Keulebihan ulôn tuan nyang geubri di Allah adalah ulôn tuan adalah ureueng nyang meurunoe Al-Quran." Hai dek, singoh kacok mahkota kapeuduek bak ulée mak keuh. Geuklik mak ubé raya. Hai, Nek. Benda kah ayah kah nyang peuduek lé nyan kah? Ayah kah ho, Nek? Oh, mak, aneuk deuh lé, mak. Lam neuraka kah, mak. Aneuk miet, aneuk miet nyang na beuet akan meletakkan mahkota di atas kepala orang tuanya. Maka tanyoe beubangga. Dek, jak beuet na geubri jajan? Padum? 2000. Bereh. Jak sikula na geubri jajan? Padum? 5000. Nyan bukti bahwa ayah mak kah hana geudukung beuet. Bangai. Meunyoe jak beuet 2000, lagée geupeugah gurée bunoe, Quran geuyue boh lapéh, bèk-bèk ureueng. Tapi meunyoe buku rumoh sikula, Teungku, hana geuyue. Inoe bak rumoh sikula lôn kalon, Teungku. Meunyoe na buku paket, Teungku, buku paket, Teungku. Neuk, ini beli buku paket ya. Berapa, Pak? Ini tiga buku paket ni 170.000. Singoh ka na péng ureueng syiek dulu. Tapi meunyoe bak dayah, Teungku, dayah, Teungku. Dek, dayah na bayeue? Na. Na jok péng keunoe? Na. Aduh. Dia bener? Apa ni? Oke. Ah, deh. Kama cuci dah dari singoh. Alah, ni bèk pupeng deh. Na deh ureueng kheun lam deh. Alah, nanti ka kaya teuka-teuka putih aja lah letak. Oh, bungkah. Hai Mi, 5000 lah paleng kureueng. Nyan deh Mi kadang-kadang na geumeukat mi-mi, na geumeukat kuah, geumeukat bèk, oh, bonbon-bonbon, geumeukat éh-éh, pu bah meunan jih keudeh. Nyoe kon rasanya kam pèk-pèk deh, ka mita gaji hinan, ka mita bisnis hinan. Meunyoe kèe kutôp rumoh-rumoh beuh, ya Allah, deh rumoh beuh meunan sendiri. Hai Mi, kon nyan nyang peureulèe peugah. Bèk meunan, dukunglah rumoh beuet. Na aneuk miet tanyoe ituri Allah. Itu oh cara ibadah. Itu oh hargai Al-Qur'an. Sayang kepada Allah. Meunyoe ka sayang kepada Allah, ya kepada Allah, maka buet maksiet han peubuet lé. Nyang bahagia ureueng syiek. Nyang phôn, tanyoe jak beuet akan yo keu Allah. Ureueng hana jak beuet hana yo keu Allah. Nyang keudua, ureueng nyang hana beuet hana sayang keu Nabi. Ureueng nyang hana beuet hana cinta keu Nabi. Ureueng hana beuet hana turi Nabi. Dek, uroe nyoe tanyoe tapeugét mo. Alhamdulillah. Sayang keu Nabi Muhammad. Cinta keu Nabi Muhammad. Aci jaweueb, Nabi tanyoe nama Muhammad. Ayah gobnyan Abdul, mak gobnyan Ami, kakek Abdul Muthalib, nek gobnyan Fati. Nabi lahé di kota, wafeuet di kota Madi. Umu 2 buleuen meuninggai ayahanda Abdul. Umu 6 thon meuninggai ibunda Ami. Umu 8 thon meuninggai kakek Abdul Muthalib. Umu 12 thon bersama Abu Ta. Umu 25 thon geumeukawen ngon Siti Khadi. Umu 30 thon geupinah Hajarul As. Umu 40 thon jeuet keu na. Umu 53 thon hijrah keu kota Madi. Umu 63 thon geuwoe bak Allah. Mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk adalah Al-Qur. Mukjizat kedua Nabi nyang paleng rayeuk adalah ketika bulan terbelah dua. Aneuk miet na beuet itu oh. Mengukir di waktu kecil bagai, salah. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Apa maksudnya? Tiga geupeugah tingat. Watée tingat nyan Teungku lagée tatuléh ateueh batée hana gadôh-gadôh Teungku. Belajar di waktu besar bagai mengukir di atas air. Tiga ada tuléh, iba jui iem. Hana deuh lé. Maka meunyoe watèe rayeuk-rayeuk meurunoe, na geuyue beuet Teungku Imum, teumeubuet latah ureueng inong-inong nyan. Tiba-tiba geukheun lé Teungku Imum, "Mi, singoh geutanyoe praktek seumayang, Mi, beuh. Minggu kheun jak lom, tanyoe praktek sembahyang dari Allahu Akbar sampai saleuem, tanyoe praktek singoh." Geukheun watèe geuwoe ju, dikeh hana kujak. Geukheun kak ni bak kak ni, hai ka peugah kèe-kèe brok beuh. Kata hana kujak, kèe haji aku. Rabbi ighfirli wajburni warfa'ni, kèe balik-balik. Udah pernah bibi nyan. Bi aneuk miet, dumpu jeuet ni. Aneuk miet lagu jeuet, dumpu jeuet. Peue nyang tapeurunoe, Mi? Anak-anak ini kertas putih, tergantung bagaimana kita menuliskan di atas kepala. Maka di umi-umi hana hék gak peurunoe aneuk miet nyoe. Beutôi. Neuk, mukjizat Nabi Muhammad nyang keudua nyang paleng rayeuk peue? Na pernah deungoe cerita nyan? Ha? Kok bangai ya? Na pernah deungoe? Raja Habib bin Malik, Raja Gaza. Raja Habib bin Malik, puan. Raja Habib bin Malik, Raja Habib bin Malik, sidroe raja geutuléh surat di Abu Lahab, pura geutuléh. Hai Raja Habib bin Malik, di Meukah na sidroe aneuk muda nan jih Muhammad. I Muhammad nyan ipeugah droe i Nabi, i Muhammad nyan ipeugah droe i Rasul Allah, ipeugah droe i utusan Allah. Hai Raja Habib bin Malik, i Muhammad nyan dihina Tuhan tanyoe, Muhammad nyan diejek-ejek patong-patong tanyoe. Hai Raja Habib bin Malik, neujak keunoe neubi perhitungan kepada Muhammad nyan. Geutuléh surat. Geubaca lé Raja Habib bin Malik, beungèh geuh, geujak u kota Meukah. Watèe geujak u kota Meukah ni, pasukan geuba. Geuhôi Abu Lahab, "Lahab, tahôi Muhammad tajak keunoe. Keuneuk kalon nyang toh Muhammad nyan." Jaklah Nabi Muhammad. Watèe geujak Nabi Muhammad geuduek ikeue, geukheun Raja Habib bin Malik, "Hai Muhammad, wan, peue kapeugah droe keu sidroe Nabi?" "Beutôi." "Droe ka meungaku sidroe Rasul?" "Beutôi." "Hai Muhammad, nyang lôn teupeue dari jameun keu jameun, Nabi Isa jeuet ipeuudép ureueng maté. Nabi Ibrahim watèe itot lam apui han tutong. Nabi Yusuf luar biasa mukjizat. Nabi Muhammad kah kapeugah droe Muhammad, jih kapeugah peue mukjizat droe." Geukheun lé Nabi Muhammad, "Hai Raja Habib bin Malik, peue peureulèe?" Hai, hai. Im, nah. Hana rayeuk lé, bèk u. Cicim, cicim. Kapah saboh geng nam. Sampai taboh nan geng, geng sakét ulèe. Atau taboh nan laén, geng bodrek. Ya, cim lom, alah. Ilôn botak deungoe. Maka jih 10 thôn ukeue, bang. 10 thôn ukeue, teungku-teungku beuet, guru-guru barmoe sikula, pistol kèk-kèk sapo. Aneuk miet hana payah tegur-tegur lé, payah batat. Imbak ayun, tapi ingat nyang model ni. Atau parang sabat. Tek-tek deungoe, kacok, kau tek-tek ngon. Hai, deungoe keunoe. Muhammad, kah kapeugah droe keu Nabi? Beutôi. Kapeugah droe keu Rasul? Beutôi. Peue mukjizat droe? Peue peureulèe droe? Tanyong Nabi Muhammad. Lôn peureulèe Muhammad cok uroe nyoe mata uroe beuitrôn u bumoe. Beugeulap malam. Beuiék buleuen. Buleuen beuitrôn keunoe lingka Ka'bah. Iplah dua buleuen nyan. Beuitamong lam sapai bajèe uneuen. Itamong lam sapai bajèe wie. Nyang iék lam ateueh, itrôn lom, ék lam mata uroe. Lôn nyan peureulèe. Nyan sagai. Oh, nyan sagai. Kok bisa meunan? Lôn nyan peulakèe sagai. Oke. Nabi Muhammad geuék ateueh bukét ni geumeudoa bak Allah, geuseumayang 2 boh rakaat geumeudoa bak Allah. Tiba-tiba beuneupatéh ni, mata uroe nyang teungoh tarek ni itrôn u bumoe, kemudian iék buleuen cit malam, buleuen itrôn u bumoe tiplah dua ni, jilingka Ka'bah. Habéh jilingka Ka'bah, jitamong lam sapai bajèe Nabi saboh, jitamong lam sapai bajèe wie saboh ni. Luar biasa, meublek-blek mata kafé. Raja Habib bin Malik, ineuk meuiman. Keutika ineuk kheun asyhadu alla, kheun Abu Lahab, bèk kameuiman. Raja Habib bin Malik, keutika geumeuiman geuwoe rumoh. Geuwoe rumoh, tok-tok pintoe. Dibuka di aneuk. Aneuk rupa jih kana jaroe, kana gaki. Icok ibu ayah. Ilakèe meu'ah ayah. Lôn ayah kulakèe meu'ah bak droen ayah. Beuklam watèe lôn éh trok malaikat, oh trok ureueng sôk bajèe putéh, ayah. Tiba-tiba ayah geuucap dua kalimah syahadah lagèe geuucap di sahabat-sahabat Nabi. Lôn ayah ka lôn meuiman keu agama Muhammad, ayah. Ayah, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh, ayah. Watèe lôn beudôh éh beungoh, ayah, lôn ka na aki, lôn ka na jaroe, ayah. Mi, bu kheun di Raja Habib bin Malik, hai neuk, bèk ilèe kah, lôn ka kumeuiman keu agama Muhammad. Hai neuk, karena tanyoe dua ka tameuiman keu agama Muhammad, maka harta-harta hana peureulèe lé. Geupeusapat keu harta di Raja Habib bin Malik ni. Harta gobnyan watèe geupeusapat ni, geupeuduek ateueh unta ni, 11 boh unta nyang ba harta gobnyan. Nyan ban kaya Raja Habib Malik. Geukheun bak peungawal, "Hai peungawal, hai unta-unta meunandum, jak u nanggroe Meukah, jak jok harta lôn nyoe keu Muhammad, peugah lôn hana peureulèe lé harta." Bah teuh. Watèe trok dikeue kota Meukah ni, dihadang di Abu Lahab ngon Abu Jahai. Stop. Keu soe nyoe? Keu Muhammad. Kon. Raja Habib Malik ngon lôn. Pane mungken keu Muhammad? Karena hana geupatéh di Abu Lahab ni, meumeuliha di awaknyan muprang. Watèe muprang trok Nabi. Geutanyong Nabi, "Pakon nyoe kok ka muprang-muprang?" "Hana, Muhammad, nyoe harta nyoe geujok keu lôn di Raja Habib Malik, peugah peungawal keudroe." Sehingga mupranglah kamoe. Ka jeuet, meunyoe meunan meunoe, tatamong rumoh maséng-maséng, taibadah maséng-maséng, tawoe rumoh maséng-maséng. Karena nyoe ka malam, singoh beungoh tabalek keunoe lom, tatanyong bak unta, keu soe geujok harta nyoe di Raja Habib bin Malik. Hai Muhammad, kan mungken unta jih peugah haba. Hana upu. Kah kalakèe bak Tuhan droe keuh, lôn kalakèe bak Allah. Tayue peugah haba unta nyoe singoh. Di Abu Lahab kuwoe teuk ni, jak meudoa bak Lata ngon Uzza nyang meugantung-gantung bak Meukah. Ha, Muhammad. Bèk lé tapeugah keu mukjizat, ureueng keuramat mantong nan. Nabi geubri mukjizat, na ulama nyang keuramat, ramé. Abu Paya Pasi keuramat, Abu Hasbalah Nisam keuramat, Abu Kuta keuramat. Ilôn na pernah lôn tanyong nunggu, watèe lôn jak ceuramah u Paya Pasi, lôn tanyong bak ureueng gampông inan, kiban keuramat Abu Paya Pasi, geuceurita di ureueng inan, bak saboh uroe watèe masa konflik, teuntra itamong lam dayah gobnyan, imeulangu-langu lam dayah gobnyan, ipike ié dum, imeulangu keunoe, imeulangu keudeh, sampai seuboh dum imeulangu-langu inan nunggu. Pakon keuramat Abu Paya Pasi. Aneuk dayah mi icabot dari dayah mi. Ijak keunoe, ijak keudeh, icabot iék pageue, ijak keunoe, ijak keudeh. Iéh, ipike ka trok u rumoh, watèe beudôh éh lam geurupoh manok. Keuramat. Abu Hasbalah Nisam keuramat, Abu Kuta keuramat. Cukup ramé di Aceh ureueng-ureueng keuramat. Maka sampai di Aceh dikheun deungon Serambi Mekah. Pakon? Karena ramé ureueng malém. Nyang teumasok bak tanyoe nyang toe nyoe, Raja Malikus Saleh. Meunyoe hana jak beuet teungku, hana sayang keu Nabi Muhammad. Neuk, peureulèe tamong syeuruga? Peureulèe tamong syeuruga ngon Nabi? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ayo sama-sama. Ya Nabi. Ya Rasul salam. Ya Habib salam alaika. Ureueng hana jak beuet hana turi Allah, ureueng hana jak beuet hana turi Nabi, hana sayang keu Nabi. Nyang keulhèe terakhir, ureueng hana jak beuet hana turi ureueng syik agam ngon ureueng syik i. Aneuk agam na sayang keu ayah? Aneuk inong na sayang keu mak? Aneuk inong na sayang keu ayah? Aneuk agam na sayang keu ureueng syik? Pakon sayang? Karena na tajak beuet. Ureueng-ureueng durhaka keu ureueng syik han tamong syeuruga. Neuk, na peureulèe tamong syeuruga? Ngon mak beugöt akai. Nyoe rahasia. Aneuk inong na peureulèe tamong syeuruga? Ngon mak beugöt akai. Ngon mak beusopan peugah haba. Ngon mak beuleumbot peugah haba. Ngon mak peugah haba bèk meudeuet-deuet. Contoh, "Dek." Kurang aja dulu. Ada gue ibu mak. "Dek." Abi, Mi, idanya bak balè nyoe, meunyoe nak kalon gasa mak, gasa ayah. Kiban ayah, kiban mak, hana peureulèe mak ngon ayah. Kalon aneuk mantong. Contoh, ban hôi dan aneuk miet. Si A. A. Putra aku. Nyan adak ngon mak ngon ayah putra jih pun. Dek, wan, adak ngon mak ngon ayah leumbot jih. Pakon? Kiban ayah, kiban mak, meunan aneuk keubiasaan. Neuk, na sayang keu mak? Sayang. Ngon mak beubrat sayang. Ngon mak beubrat cinta. Ngon mak meunyoe cium jaroe ngieng keunoe. Jok bak keuôt. Aneuk inong kah beuleu-leu sayang keu mak keuh. Singoh kah hana sayang keu mak, aneuk kah hana sayang keu kah singoh. Mak tanyoe luar biasa, ngieng keunoe. 10, 9 buleuen, 10 uroe kandong. Geuba, ba. Oh, nyang geujak geuba. Nyang hana beudôh-beudôh. Hana geujak bak pesta. Dek, ka deungoe ngon ayah keu lhèe beuh. Ayah nyan hana sapeue. Manang raya pun aneuk miet dalam, kon lemak dalam nyan. Dan demikian ya, miet. Ureueng si inong, ilôn. Soe batuk brat that nyoe? Jadi kakak tapi kita ni kah? Hai. Kami, mi, meunyoe talo ureueng inong sayang. Maka nanti geupeugah mi syurga di bawah telapak kaki ibu. Na sidroe sahabat geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, keu soe paleng lôn sayang? Keu mak, keu soe lom, keu mak, keu soe lom, keu mak, keu soe lom?" Ayah. Lhèe goe keu mak, tiga keu ayah. Pakon? Mak perjuangan luar biasa. Watèe meungandong phon, oh mak, ilôn kalon peurumoh lôn. Brat teungku. Geuéh hanjeuet meunoe. Geubalek meunoe, abang sakét. Geubalek meunoe sakét. Pulang buleuen crup, hanjeuet laju. Éh meunoe sabe-sabe. Neu ureueng inong watèe ka karèt rayeuk geumat inong. Geujak geumat meunoe geujak. Nyan gohlom watèe lahé nyoe geusurak. Sakét. Acap. Mi, tanyoe beusayang keu mak. Bèk bantah-bantah su mak ngon a. Peugöt akai mak ngon a. Bèk jaweueb-jaweueb mak ngon a. Aneuk durhaka hana tamong syuru. Aneuk durhaka hana peureulèe. Aneuk durhaka han geuteumé com bèe syeuruga. Pakon tateupeue? Karena na tajak beuet. Neuk ngon jak beuet keuh taturi ureueng syiek agam, taturi ureueng syiek inong. Paleng kureueng singoh watèe meuninggai ureueng syiek teuh, beujeuet taseumanoe, beujeuet tapeugafan, meuninggai ureueng syiek teuh, beujeuet tadong imum, meuninggai ureueng syiek teuh, beujeuet tabaca doa ateueh jeunazah ureueng syiek. Nyan lagèe peureulèe. Lôn ka batuk gara-gara kah. Maka mi ngon ayah sekalian nyang geupeumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mi, ayo, lôn harab bak droen, ayo, jak jok beuet aneuk droen. Aneuk droen beuna bak rumoh beuet. Teungku ilôn beuo kueh abot bak mi nyan teungku bak abah nyan. Toe that teungku, jak jok beujiôh. Teungku aneuk lôn bèk hinan jak beuet teungku ka ramé-ramé that teungku, jak jok beujiôh. Pak Geuchik, peugöt peuraturan di gampông, kanun di gampông Pak Geuchik. Aneuk miet SD sampai SMA wajéb jak beuet Pak Geuchik. Beuna peuraturan, kon ngon haba Pak Geuchik, kon ngon peugah-peugah, peugöt peuraturan. Aneuk miet bèk iduek bak wifi, aneuk miet bèk iduek bak keudè kupi, aneuk miet bèk lalo, aneuk miet bèk meunoe bèk meudeh. Dari malam sampai beungoh aneuk miet beuna bak rumoh beuet. Mita dayah-dayah untuk na aneuk miet bak rumoh beuet. Aneuk miet paleng kureueng beujeuet baca Quran. Soe nyang peugöt peuraturan nyan? Gampông. Gampông beudeuh peugöt aturan keu aneuk miet. Pakon? Karena gampông punya hak untuk peugöt kanun. Apalagi Aceh, tanyoe punya keistimewaan. Tapeugöt peuraturan keu aneuk tanyoe. Aneuk miet nyang jak beuet nyang umu-umu cèk dan sampai iduek bak wifi. Ureueng-ureueng meukat, takalon aneuk miet nyang meunan cèk-cèk nyan. Hai, kah udah beuet, minah keudeh. Peue wifi buet kah? Beumeunan ya Teungku, meunyoe hana saling tegur-menegur Teungku, ancô ya. Mi abi sekalian nyang geupeumulia lé Allah, bah poh 11. Ulôn tuan hana treb Teungku, karena na bagi hadiah lom eunteuk. Insya Allah ka meulakèe bak Allah. Lôn nak peugah lagèe bak droe sipeue sagai mi, aneuk miet meunyoe hana jak beuet Teungku, Allah hana ituri, Nabi hana isayang, ureueng syiek hana ituri. Nyan nyang cukup ya. Okey, terakhir bagi hadiah. Hidup bukan? Bak balèe nyoe nyang jeuet hafai Quran 5 juz. Bunoe aneuk inong nyang dong bak teungoh watèe pidato nyan teuh. Nyang bak teungoh. Droe nyang bak teungoh. Ha, keunoe. Nyang bak teungoh. Nyang lagu-lagu bunoe salah-salah teuh. Nyoe penerus Ustaz Junaidi nyoe. Dari itu lanjut ceramah lagi kan. Ita. Ayo tu. Ya, ya. Aneuk kuah kena, karu habis kan. Nah, inoe dah weh. Kalon. Nampak mentai begawan. Nampak ni, bagus ni. Drone. Nyoe, jak nyoe. Jak lah ni. Jak. Nah, ni kalau iji ada peugah haba, aku tunggu saja. Sini ya. Pegang ni, satu. Nombor satu. Inoe. Jaroe nyoe, ya Allah. Kenapa? Teungku. Bisa. Nama siapa? Pakai mic. Hah? Urusan kah? Ah, bunoe ka karu. Soe nan, ya? Alwi. Alwi. Kamu? Zahra Marini. Zahra Marini, Zahra, Zahra, Zahra bunga, Marini. Nah, dulu. Nah, ini berapa dia jak pula? Rasa SD. Kamu? Kelas 2 SMA. SMA mana? SMA 1 Bayu. Oh, ini. Memang kau belajar di sekolah ya? Tadi, belajar pidato kayak tadi. Di sekolah apa di sini? Di tempat ngaji. Nah, pernah ada dengarnya? Ya. Tapi abah sekarang cit lagi ni. Ilôn kan, meunyoe aneuk miet muda-muda nyoe galak ni. Mental fit. Cukup payah tampil ngon mak-mak miet ni. Hana patéh, sini kalon ron. Acil teh ék keunoe sigoe. Ni mak miet dia ni. Yue peugah haba 5 minit mantong. Lôn yakin maté ni. Dia beragam nyang duek-duek likot, mungkin alah ni nyang peugah-peugah Tuhan jeuet tu. Mati teh. Memang belajar di sini. Nah, ada pernah ni ya. Assalamualaikum nyoe keu seumangat aneuk miet. Peurunoe macam-macam nyoe peurunoe. Peurunoe dikir, peurunoe seulaweuet, dumpeue peurunoe nyoe. Aneuk miet nyang penting agak-agak peurunoe ju. Daripada dengan ada bijak bak meukeulai peurunoe gob. Peue peurunoe gob? Balonku ada lima. Peurunoe gob tu. Gelang sepatu gelang, gelang. Ah, ikah jeuet, jeuet lagu. Alwi, kah putra nyang jeuet. Boleh jual, datang. Oh, jih lôn seumalam 50 ribèe. Rugoe tapi. Jadi ureueng chik 5 ribèe na jih. Alwi, enteuk Alwi cok 25 ribèe. Bah, ka tueng ah? Ha, ka tueng, ka tueng, ka tueng. Nyoe aneuk miet meudoa dah. Nyang nyan ayah jih dikeue, "Pak Ma, ka tueng aku." Ha, ayah jih nyang peugah meunan. Ah, Marini, kamu dipanggil apa? Rini. Ah, Rini. Rini kan nyawa Aceh, nyawa Jawa Rono. Rini, nanti kamu kasih ke Alwi 25 ribu, kamu tukar untuk orang buka kacang itu, udah itu, kamu ambil 25 ribu. Nih. Nah, kalau Mamak ada datang. Mana mamaknya Rini? Nyang top droe nyan, nyan pasti carông ceuramah jih nyan mak nyan. Aji teh mak sigoe keunoe. Ayah datang. Pat ayah Rini? Ka geuwoe. Kan ayah, ayah tu? Rumoh. Nyan lah, bereh. Mak nak jak. Mak Alwi dah. Na adik payet? Heeh. Meunyoe bak beuet, meunyoe bak dakwah, alasan adik payet, bak jamaah adik payet. Meunyoe jak u keudè adik-adik payet, bak nek tinggai. Nek, dadah ya, salam. Astagfirullahaladzim. Dah aku gaul lagi. Terus dia. Dah. Ya, terus. Kai lôn teungoh kubayang ku, kan, kiban karu rumoh nyoe tai murit nyoe. Asai malam kiban karu rumoh nyoe. Bèk, tetangga rumoh nyoe cuma jaroe tu. Nyang toe, nyang toe-toe rumoh. Peue nyoe? Hai. Toe rumoh kah? Atau rumoh kah? Jikah tukang peukaru, mana peugah na? Jih tukang peukaru, mana peugah kat lain na? Ureueng chik nyang toe rumoh nyoe, dia macam tu. Drone, na karu mi? Karu. Na beungèh tu? Bèk beungèh neuh mi, karu awak nyan seunang droeneuh. Singoh ikheun di po rumoh nyoe, ilôn na tetangga, beuideh Kak Ni, Kak Ni tamong syeuruga droe-droe, seunang droe. Alhamdulillah. Insya Allah bagi hadiah di watèe teungoh jeuem, maka bèk trép-trép that, ka meulakèe bak Allah. Ulôn tuan mi hék lelah. Lelah, lelah. Nyoe nyang peugah lelah lom teungku. Meulakèe mak kalau peugah di baroe. Nyang peugah lelah lom teungku. Ni. Ni hana göt. Hék dah peugah haba. Deungoe na mangat? Deungoe na mangat? Kèe peugah hana mangat. Ni, peue kheun brat ni. Insya Allah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tameulakèe bak Allah beujroh, tameulakèe bak Allah beugöt, tameulakèe bak Allah rumoh nyoe beujeuet keu taman syeuruga. Amin ya Allah ya Rabbal. Abah, Abah beusaba, Abah. Abah ngon Mi. Bèk, bèk, droe-droe na sinyak. Padum droe? Peuet. Le. Kan penting meunoe bèk sampai hana aneuk droe. Tapi insya Allah beusaba Abah, insya Allah Abah. Allah geugantoe teungoh nyang paleng göt. Allah geugantoe lam donya agak hék bacut, tapi teungoh hana hék lé uroe akhirat. Nyang hana-hana hék di donya, teungoh akan hék uroe akhirat. Umi, sigoe teuk doa bak ulôn tuan keu ureueng droe dua neuh, beujeuetlah keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Apabila teungoh geuhôi bak Allah, tameulakèe bak Allah, beugeuhôi bak Allah lam keuadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna ya Allah, sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim qulubana, wa sallim a'malana, wa sallim amwalana, wa sallim ahlana, wa sallim auladana, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mi, lôn peuingat droe sigoe teuk. Nan tanyong bak lôn meunoe-meunoe peutanyaan. Teungku, aneuk lôn batat, aneuk lôn bangai, aneuk lôn hana deungoe lôn, putra doa teungku. Mi, doa bèk putôh-putôh keu aneuk, Rabbi habli minas sholihin. Doa mak keupada aneuk geupeugah lé Nabi, lagèe doa Nabi keupada umat, geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Asai cocok watèe tameudoa, ikhlas watèe tameudoa, insya Allah aneuk geutanyoe akan jeuet keu aneuk nyang soleh. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai ketemu di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.